Mae Ysgol Gymraeg Morgannwg yma yn y Bari. Mae'r ysgol yn dathlu chwarter canrif eleni. Dechreuodd fel ysgol uwchradd cyntaf Morgannwg, a 10 flynyddoedd yn ôl ymunodd yr ysgol gynradd gyda nhw i greu ysgol gydol oes. Dyma'r trydydd tro i ni gyrraedd y rownd derfynol. Rydyn yn ddiolchgar i gyrraedd y restr fer eto. Ni wrth yn bodd yn cystadlu yng Nghystadleuaeth Carol yr Wyl bob blwyddyn, ac i ni'n falch o allu roi'r cyfle i gymaint o blant i fod yn rhan o'r côr. Enw ein Carol eleni yw pe Bawn e. Thema ni y tymor hwn yw rhyfel a heddwch. Mae'r garol hon yn adrodd hanes seren ddisglair ac angel sy'n siarad â phlentyn rhyfel yn ystod noson o ansicrwydd. Yng nghanol swnioddoliau, daw addewid o obaith a heddwch. Yn bwysig i ni fel ysgol i roi cyfleoedd a profiadau eang i disgyblion ni. Diolch o galon i Mrs Margaret Hughes am y geiriau a'r gerddoriaeth. Diolch i Mr Williams am chwarae ar y trwmped. A diolch i Mrs Williams am arwain y cwr. Nadolig llawen a mwynhewch.